hapa ni meli oriemogio gi Sudan kichwalo gi meli gi kile ilori ko wai dog nam kako ngoro nam mechero itanga Tanzania mea gi Tanzania unyumago uwe Tanzania 72 gono yup medugu katoro gamende pa mintie kodonyiye idwogi Uganda mapolo dong Uganda goto gin manok kokwo mago dok chini Tanzania gichwalo gi kabedo magiluoni Kigwa ana dong Kigwa adong wan gi muzee Kigwa tino mukene ni godo ang'e wan dong Kigwa apogo gi Mungu gi duju meno chichagi meno litino a Mungu gi nywalo kany kod jomukene ni inywalo gi Tanzania in la 1978 Amin Mwinyi Tanzania muzee manoti camp commandant Mekigwa ugoro mwinda chel medboy mecha hodeny medu chel Uganda eno bero infantry commander joma opo yo imeli dam yede koto imeli committee de piwatin omin Caesar Orenya yin joga go bor EPL joni yero committee de piwatin Uganda government man mauchung me wachi gilu konkiento bajori wori gitie bongeyogi gitie bongeyogi kini no ematimo wana yubini ni no mapiera tap mada pinipo Pijoma goto, jomukene goto, giti tim, kom gipegi no, kom gimukene bero pogiro. Gino mobero achiel ma obero kodonyo in obed NRA kod Museveni minwa jomukene pero moyie John Dotom. John godonyi Kampala gin Museveni gi. To ti tim, kom pia wano watin. Chimege yuru ni nino eni piera tap mada. Kau mero mio kuat makira dada ko tuduju mejaro karo begino kai batek betwa opo ya ko UPDF ichungwe ba mate adada Pado tema Pado giri Pado to Komepekan Ringan tuwe Kongo Omio kuat botu macharo Luang UPDF Kudo kuat bermadiat karamo kelo kuma jumpa dua bila karamo kelo kuma kamu jumpa dua mau ngirwa ngiro to jumpa dua tino en badu roka lega meni po piwo jumpa dua mio kuat bermadiat bodo dua mio kuat bermadiat logo president Yoweri Museveni mechualo kwero nyochualo lo encouragement every time watigi yo no chualo lo through one when you're through the UPDF. Chiwa miyo point madiet mada. Chido pangero duro madong. Ni cheka wanyo mirwa manderi dong. Cheka dong charo board minister. Ma NTA la wang president kan. Kita miyo executive orders of the Rio. Ma ena muguro ero watin. O executive orders of the PONN. Executive order muko ena lo cooperative ya pension. Ero di pia wanano. Executive order number 2, construction. Na eni mwenye balo. Maona inge waini. Parwere gire eno geru gichie mwenye balo. Chi executive order number 2 wajani mwenye mero pero go yuba mero geru apokane. Executive order number 3 ena return of properties. Ma list of those properties here on mutual office pa prime minister. Anything list there only. Idong lega wabe na tieni bibichwan bamoni wan majala litino marope wa miro berani what gilukwa is state house scholarships we metiro wa mukana mage kwana kalma bere bere gono men state house scholarship bere wa mede pare give me a beat
biashara wabiro biashara bende marupe kanyo kano gamende romo miyo grain milling factory mo marupe kanyo kare kalo modai be managing eno no tigalo konyo marupe kanyo chiwo miro grain milling factory mo oro bende marupe kanyo konyo marupe ni chike magiri atamani enni agi bot wodi wamatilo kung gingi wajale gino kangom magi meti gigi secondary school many po biwonwa na jero basilo na arokelo chiki mero kon before government bigero school enni yen jomelo kung dongo chimo kangom etie chi na manga mede bike mepele ai cha min buzegi madiet chi gimo maduong ma aro maduro ne pere ana poe won to twal o mede won ginomo ange wo choro kare malalai ti amiyo ko botu dudu tolim won good agol pere for the 10 to 12